Funeka umbone wonke. Nxa umntu isuse isuse uzoma umntu omhlapha. That is why sivula ukuba nimbone nonke. Ah, Jesus. Asifuni ube khona inyawo dakunabhoda. Ndiyayithanda le nto ezingabonakaliyo. Jesus. Kukhona ihili phaa kwezaa sihlahla. Kukhona ihili phaa kwezaa. So kuba kuza umntu omhle bangcwele kufuneka izinto zidedele ecaleni umntu omhle Jesus, Jesus, hallelujah. Ah, Jesus. Thank you, Jesus. Akabongwe bazalwane. Sizawucula egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Cela siziphakamisele izandla zethu. Oh, Jesus. Siwavale namehlo ethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Thixo wethu othembekile. Sikunikeza udumo Nkosi ngegama lakho. Lahle esihlweni Nkosi akekho uThixo njengawe. Nasekuhlweni akekho uThixo ofana nawe. We lift your name higher Nkulunkulu. Oh bazalwana ke simphakamise nje ebusuku. Asike simnikeni udumo olumfanele. Akekho uThixo njengaye. Akekho uThixo ofana nawe. Uyaphila uNkulunkulu ongcwele. Egameni likaJesu waseNazaretha. Singasuka siyephi? Nkulunkulu wethu xa sisuka kuwe. Ngoba wokuphila amazwi afumana siyabonga. Nkulunkulu wethu ongcwele siyabonga. Thwalela amandla siyabonga. Siyabonga. Thwalela ebusuku indawo. Phakathi usuku ebusuku. Egameni likaJesu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sindisiwe. Haleluya, haleluya. Bendizocela sityhile kwi-Exodus, ncwadi Exodus 1. Ncwadi Exodus chapter 1 verse 17. Abazalisikazi boyika uThixo abenza nje ngoko wathetha ngako kubo ukumkani waseYiphutha, bawasindisa amakhwenkwe. Wababiza ukumkani waseYiphutha abazalisikazi, wathi kubo, kungani na ukuba nenze le nto yokuwasindisa amakhwenkwe? Bathi abazalisikazi kuFaro, amaHebherekazi akanjengabafazi baseYiphutha, kuba omelele azala engekangeni kuwo umzalisikazi. Ngoko uThixo wabenzela okulungileyo abazalisikazi, banda abantu banamandla kakhulu. Kwathi kuba abazalisikazi babemoyika uThixo, wazisikelela izindlu zabo. Cela siye kwi-Proverbs 28 verse 13. Chapter 13. 13. Proverbs 28 13. Ncwadi yemizekeliso chapter 28 verse 13. verse 13. Osigubungelayo isono sakhe akayi kuba nampumelelo, ke yena osivumayo asishiye uya kufumana inceba. Haleluya. Haleluya. Bazalwane, phaa kulaa ncwadi ye-Exodus. Haleluya. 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 Haleluya bazalwane. Haleluya. Sifunda nge-obedience. Haleluya. Haleluya. Abazalisikazi, they were given instruction, haleluya, ukuba babulale, haleluya. But they chose not, haleluya, kuba boyika uThixo, haleluya. Bakhetha ukwenza okulungileyo, haleluya, kuba boyika uThixo, haleluya. Imessage yam namhlanje ingaloo nto, ngokukoyika uThixo, haleluya, haleluya. Xa unga-obey, haleluya, that is you are doing a sin, haleluya. In the eyes of the Lord, you are doing a sin because you are not obeying, haleluya, haleluya. Namhlanje ndizokuthetha ngo-obeya, haleluya. Then ke ngoku uthi uThixo kum, ndizonibuza ukuba nimazi kangakanani, haleluya. Ngoba kaloku uThixo ngutata wethu, haleluya. He is the one that is giving instructions, hallelujah. But when you choose not to obey, uthembele ngantoni? Hallelujah. Kuthiwa ndizobuza loo nto bazalwane, hallelujah. Xa wena ukhethe, hallelujah, unga-obey, hallelujah, yintoni uthembele ngayo? Hallelujah. Ndiyabathanda abazalwana abazalisikazi, hallelujah. Nangona bekutsho ikumkani, hallelujah, ukuze babulale, hallelujah, but abakhange, hallelujah, benze, hallelujah, ngoba boyika uThixo, hallelujah, ngoba uThixo wabo akekho semhlabeni, hallelujah. Thina sinawo uThixo basemhlabeni, but we bow to one God, hallelujah, which is God who is in heaven, hallelujah, hallelujah. Iyasikelela laa ndawo ithi boyika, hallelujah, hallelujah bazalwane, ngoba xa ungomoyiki uThixo uthembele ngantoni? Hallelujah, hallelujah bazalwane. Uthi uThixo osokubana uthi mandizonibuza ndithi. Ukuba xa ninga-obey, nithembele ngantoni? Ndazibuza, am I obeying? Mna qala lo mthuma le message, ithini into yam? Haleluya. Wathi mandizijonge, haleluya, ndiziphicothe, haleluya, ukuba wena are you obeying? Haleluya. Ngokuthi uThixo masibe yimizekelo, haleluya, haleluya, sithwale iziqhamo zakwamoya, haleluya, haleluya. Bazalwane, uthi uThixo xa uphuma endleleni uthembele ngantoni? Haleluya. Ngoba wena uva ngabantu basehlabathini, mna ndithi wena uthi, haleluya. Oh, I'm just wondering, bazalwane, ukuba aba bazalikazi, if ever bebebulele, haleluya, i-judgment ibizothini? What ii-consequences bezizothini? Haleluya. Because bave ngomntu wasehlabathini, not the man that is above to any other gods, haleluya. Ngoba uThixo wethu unguThixo ongaphezu kabo bonke, haleluya, unguThixo onako, haleluya. Bazalwane, ithi iBhayibhile we must not bow to any other gods, haleluya. Yandikhumbuza isitori sika-Elijah, haleluya, kubaprofethi bakaBhali, haleluya. Wathi, "Bizani wenu, nam ndizobiza wam. Aphendule qala nguyo yokukhonzwa." Waphendula uThixo wethu ngomlilo, haleluya. Ngoba unguThixo ozingqinelayo, haleluya, unguThixo ozivezayo, haleluya, haleluya. Cela uphinde undifundele, tata, kwi-Proverbs, ithi isono sitheni? Isono sakhe akayi kuba nampumelelo, ke yena osivumayo asishiye uya kufumana inceba. Haleluya, haleluya. Andithi nxa ungo-obey wenza isono? Haleluya. Thini iBhayibhile? Ithi osivumayo, haleluya, haleluya. Namhlanje, Fountain, haleluya, sizocela abantu, haleluya, abazovuma bathi, "Lord, I've disobeyed in your way." Haleluya, haleluya. Bazalwane, ndifuna ukubuyela endleleni, haleluya, ngoba xa ndiphumile endleleni akukho endingakwenza, ndikwazi uziphilela. Akho nto ndikwazi uyenza ngaphandle kwesandla sikaThixo, haleluya. Namhlanje, Fountain, ndizomemezela abantu abafuna ubuya, haleluya, ngoba iinceba zakhe zimile zingunaphakade, haleluya, haleluya. Bayini maFountain, haleluya, especially kweli cala loomama, haleluya, haleluya. Zinintsi, bazalwane, izinto ezenza uba sone, haleluya. Andithi singabazalwane abasithethelelayo isono, athi ndisona nje isituation ekhaya, sibeke isitori, umama warawara, utata uyambetha umama, so ndaqonda manje hambe ndiyosela. Where is God? Kutheni ungayokhalela kuThixo? Haleluya, haleluya. Kutheni wena uchuza ukuhamba uye ngaphandle kodwa ukhona uThixo ongaphakathi? Haleluya, bazalwane, haleluya. Namhlanje ndithunywe uba ndizothetha ngentliziyo, haleluya, haleluya. Bazalwane, kuthiwa ndizothi masixole, haleluya. Inhliziyo yethu must be pure, haleluya. Bazalwane, I know there are situations, haleluya, whereby, bazalwane, singakwazi uxola, but uthi uThixo, "Who are you not to forgive?" Haleluya. But ndikuxolela every day, haleluya. Ungubani wena ungazukwazi uxola? Who are you? Haleluya, bazalwane, haleluya. Ndizothetha ngecharacter, haleluya, haleluya. Awukwazi uba holy, haleluya, unenhliziyo emdaka, haleluya, usabambe igrudge, haleluya. Bazalwane, haleluya, bazalwane, uthi uThixo mandizothi kubantu besinina, I know we've been hurt kakhulu, haleluya, but please forgive, haleluya. Bazalwane, I know there are problems endlini komama, haleluya, unomntana, haleluya. Bazalwane, abantu abangumama bahlutshwa ngabantwana. Haleluya, haleluya. Ufumaniseke uba umntu ongumama, haleluya, abanye bayawuphuma bayosela, haleluya, ngoba kushushu ngaphakathi. Haleluya bazalwane, haleluya. Uthini uThixo namhlanje? Uthi uThixo vusa umlilo wakho, phemba lo mlilo ucimayo. Ithi incwadi yeLeviticus, the fire must be kept burning in the altar, the fire must not go out in the altar. Ndizothi efawunteni umlilo mawungacimi. Haleluya. Ayini baphomama bazophemba, bathi not owam umlilo. Haleluya, sizophemba. Haleluya. Ndisebenze nzima ukuba ndikule kule ndawo ndikuyo noThixo, awam umlilo awuzucima, ndizophemba. Haleluya. Ayini bazalwane, masiphembeni umlilo wethu uvuthe. Haleluya. Oshana yakhasutha. Haleluya, masiphembeni mawungacimi lo mlilo ngenxa ye-situations esizifeyisayo emakhaya. Oyini bazalwane, makathi aphume umntana eyonxila ngaphandle, uthi ndiyashiyeka ngaphakathi, ndibiza uThixo wam, ndithi Thixo ndamphiwa nguwe, mlungise noma kwenzeka ntoni. Ndithi Thixo ndamnikwa nguwe, mlungise. Akho nto yogqitha umthandazo. Haleluya bazalwane, uyaphuma nam ndimshiyeka ngaphakathi. Haleluya bazalwane, ndifuna bazalwane athi umntu ongumama ohlutshwa ngumntana athi ephuma ashiyeke ngaphakathi, athathe iBhayibhile yakhe, athi Nkosi, Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe, ndanikwa nguwe, mlungise. Into engazuyenza kuyokhala komnomakhelwane bahlekise ngentlungu yam. Ndizohlala apha ndithandaze, Nkosi mlungise, ndanikwa nguwe. Haleluya, haleluya. Ngoba bazalwane, sizokwenza ntoni nxa siphume esandleni somusa? Sithi yintoni esizoyizuza ehlabathini? Haleluya. Yintoni esizoyizuza? Ukufa. Ugqiba uyephi? Ugqiba kwakho uyephi? Iminyaka engaka usindisiwe. Haleluya bazalwane, haleluya. Akho nto yogqitha uvala ucango ukhwazi inkosi yethu. Haleluya. Because you must pray in the secret. Haleluya. The Lord will reward you. Haleluya bazalwane, ayibamasibiza amazulu. Haleluya, masibize inkosi yethu. Haleluya. Sihlale esandleni somusa, ngoba esandleni somusa siyadinwa shana masutha walakhethela asutha. Haleluya. Isandla sakhe sinamandla, siyasigcina bazalwane. Isandla sakhe sinomusa, siyasigcina bazalwane. Hayi, haleluya. Xa uphuma uthi uyaphi? Xa uphuma uthi uyaphi? Mandixelele, xa uphuma uyaphi? Uyaphuma, ndithi uyaphuma esandleni sikaThixo, into ozoyenza nansi, uzothi uthi uphinde uthi awuhambi kanje kanje kanje, awuyenzi loo nto, ubethe ezi, ogqiba kuthini? Kuyaphela ngawe wena, uyintlekisa ehlabathini. Awuhlekisi wena wedwa, uyaqaphisana, uhlekisa inkosi yamakhosi shana. Oyini bazalwane, siyayihlekisa. Uthi, Thixo, ndaphiwa nguwe, lungise. Ndixakekile mna, kudala ndizama, akulungi, kodwa Nkosi ndithembe wena, ndithembe wena, ndithembe wena, andikaze ndidaniswe. Haleluya bazalwane, sifuna oomama, sifuna iintombi ezizothi kungalungi zibuyise ucango, zithi Nkosi, hey! Haleluya, zithi Nkosi, Nkosi, mama, ndibona isandla sakho, masibonakale isandla sakho. Haleluya, haleluya. The aim is to stand bold. Haleluya, singaphumi. Haleluya. Oh, kunokuphila kule nto, kunokuphila kuphakade. Haleluya, asingaphumi ngaphandle, kodwa masihlale. Haleluya, haleluya bazalwane, haleluya. Akho nto yogqitha ukuthandaza. Haleluya, that is the main character, haleluya, yomntu osindisiweyo. Andisahambi ngajenda ke ngoku. Ukuba usindisiwe, haleluya, funeka ube ngumntu womthandazo. Haleluya, haleluya. Pray in your secret place. Haleluya, uThixo uzophendula. Haleluya. Akuthandazwe ecaweni qha, bazalwane, hayi, akuthandaze ecaweni qha. Haleluya, uyathandaza in the secret place. Haleluya, uvala ucango. Haleluya, uzibize zonke iingxaki zakho. Haleluya, the Lord will reply. Haleluya, you just need to be patient. Haleluya, ngenye character, patient. Haleluya. Oh bazalwane, iyasohlula ke le yokulinda, iyasohlula bazalwane, kodwa uThixo unexesha lakhe. Haleluya, you must come to a time to understand that into zikaThixo ziyalindwa. Haleluya, ziyalindwa. Haleluya, haleluya bazalwane, awuzuthi Thixo jump naye jump. Haleluya, we must be patient. Haleluya, haleluya. Isiqhamo soMoya Oyingcwele. Haleluya, we have to be patient. Haleluya, haleluya bazalwane, haleluya, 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 haleluya. Ayini uthi namhlanje enkeni, masizophemba lo mlilo, masizophemba lo mlilo. Haleluya, zininzi into ezicima lo mlilo. Haleluya, besendijile kweli cala, ndathi oomama bahlutshwa ngabantwana. Haleluya, mandize kweli cala. We are facing so many challenges, hallelujah, that abantu cannot even notice. Hallelujah, kodwa sikhetha ukuthula. Hallelujah, not knowing, hallelujah, ukuba siyazilimaza kwathina. Hallelujah, the main point, hallelujah, is to keep on praying. Hallelujah bazalwane. Oh, silimele kweli cala, hayi silimele, hayi silimele, kodwa uThixo uthini? Uthi masixole. Haleluya, uthi axolani bantwana bam, ngoba intliziyo engaxoliyo is not for God. Hallelujah, hayi, you are not holy, you are not holy, you are not holy if awuzuxola. Hallelujah, hallelujah, you are holding bitterness. Hallelujah, hayi, hayi, ah, ah, ayihambi kanjalo. Hallelujah, I know there are people that were ready. Hallelujah, I know there are people that are facing so many situations. Hallelujah, abanye ngabazali, kodwa uThixo namhlanje uthi xola. Hallelujah bazalwane, I know abanye ba-abuswa. Hallelujah, kodwa uThixo namhlanje uthi mxolele laa ntu, xola, yiba nenhliziyo. Bathi namhlanje ayinako ubuhlungu, bathi xolela lo mntu wakwenza kabuhlungu. Find it in your heart to forgive, to forgive. Ngoba uThixo wethu unguThixo noxolo. Haleluya bazalwane, we must learn to forgive. I-forgiveness, it's part of to obey. Bitterness sisono, uyona. You are holding grudges, uyona. You are holding grudges, uyona. Akukho ngcwele, hayi hayi, awukho ngcwele, awukho ngcwele. Haleluya. Don't even think about it wena, awukho ngcwele, because ubambe izinto ezingabelongi to the kingdom, azibelongi, azingeni. Haleluya. Uzibambile, uzikokosile, kodwa ufuna uyaphi? Ufuna uya ezulwini. Azingeni, azingeni. Bitterness ayingeni, ayingeni. Haleluya, haleluya. Oh yini bazalwane, let go of bitterness, let go of bitterness. Konke engazange aze azocela uxolo, mxolele, mxolele, xelela ndifani nawe, ndingumntana kaThixo. Haleluya. Inkosi yam ayivumelani nokuba ndibe bitter. Inkosi yam ayivumelani ukuba ndibambe ii-grudges. Haleluya, oh haleluya. Ithi iBhayibhile thina senze ngokomfanekiso. Khawusijonge, masisijonge, sizijonge, siziphicothe. Andithi nam kuthiwa mandiziphicothe, masiziphicothe. Khawusijonge, yintoni ingazungenisa ezulwini? Andijoli, andiseli. Yintoni ingazungenisa ezulwini? Nantsi intliziyo. Haleluya. Intliziyo yakho funeka uyithandazele. Intliziyo iyathandazelwa ngoba yona izokungenisa ezulwini if you are holding bitterness. Haleluya bazalwane, haleluya. Andithi bendithe kuthiwa masiphembeni? Niyakwazi ukuphemba mos, niyakwazi ukuphemba mos, niyakwazi ukuphemba mos. Haleluya. Namhlanje sizophemba, haleluya, ngoba bakhona abimililo yabo seyicima. Haleluya. Bakhona abasebephelelwa ngamathemba. Haleluya. Kodwa uthi uThixo masiphembeni. Haleluya. Masizovusa nomlilo efountain. Haleluya. Masiphembeni. Haleluya. Bapha abantu abazophemba, bapha abantu abathi kufuna ubuyela endaweni. Haleluya. Masiphembeni bazalwane, lo mlilo mawungacimi kodwa mawunyuke, sihlale sivutha njalo, masihlale sivutha njalo. Haleluya, hayi haleluya. Le ntlantsana ishiyekileyo mayingacimi, mayingacimi. Siyaphemba, siyaphemba, hayi siyaphemba. Lo mlilo mawunyuke, mawunyuke. Haleluya, mawunyuke. Haleluya. Funeka kuvuke abashumayeli kule ndawo, funeka kuvuke abaprofethi kule ndawo. Hayi bazalwane, the young women's kweli cala, haleluya, funeka ziwelele ngapha. Njani? Umlilo ucimile. Bazovuka bapha abaprofethi, bazovuka. Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mantala mashita la basiyambaya. Inamandala mashita la basiya. Thank you, Jesus. Inandala mashita la basiya. Inandala siyabonga. Likhatha la mashita la basiyambaya. Inandala mashita la basiyambala basaya. Inandala mayandala mashita la basaya. Siyabonga. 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 Siyabonga Nkulunkulu wethu. Siyabonga Mthela wezinsuku. Sibonga Mthetho kwakho. Inandala bayandala basithela basaya. Inakhala basiyandala basithela basaya. Inandala bayandala basiyandala basiyandala. Inandala basithela basaya. Ukuthi Nkosi nayakala. Inandala sithela basiyandala. Ah, yes, Lord Jesus. Oh, yes, Lord Jesus. Makalabashita kalabasiadaya. Inandelabasita labasiadaya. Inandelabasita labasiadaya. Makalabasiadaya. Siyabonga Thixo namandla wonke. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Matshalabashiyandale. Mhlawumbi ngakhona kule ndawo uthi khawundincede Thixo ku-obheya wena. Cela uze ngaphambili nje egameni likaYesu waseNazaretha. Omnye uzawuthi Thixo ncede, ndifuna nje uxola, ndifuna uxola futhi ndifuna uxolela. Ndicela uze ngaphambili ndikuphe netshansi egameni likaYesu waseNazaretha. Uthi ndifuna uxola futhi ndifuna uxolela. Ndincede, ndincede, ndincede. Baleka uze ngaphambili. If uyamdinga uJehova uncede impilo yakho, uthi ndincede, ndifuna uxola, ndifuna uxolela. Uthi Thixo ndincede, ndifuna uobheya wena. Manthala mashitha labasiyaya rikhathala mashitha labasiyendeya hilamayendele labasiyaya kulamayendele besitha labasiyendaya kulamayendele besincede, ncede Jehova, ncede egameni likaYesu waseNazaretha. Andifuni uhambe ndiphethe le nto egameni, ayingene ekhaya. Shanda labasitha labasayo hilanda labasitha labasiyanda labasayo kulamayende labashitha lababasiyaya hilamayende labasitha lababasiya kanda labasitha lababashiyanda lababasaya egameni likaYesu waseNazaretha. Mantala bashiyandaya ribakhathala bashiyandaya hilanga lamasitha labasaya shikhanda lamasiyandele besiyaya hulamakhathala bashiyandaya hilanga lamashitha. Bangcwele naba sebekhona basekuwe Nkulunkulu onamandla egameni likaYesu waseNazaretha. Ndiyathandaza Thixo wethu ophilayo onamandla onke, ndiyathandaza mdala wezintsuku, thatha indawo ezimpilweni zabo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Wena ungumncedi Thixo namandla ophilayo egameni likaYesu Kristu, ungumncedi. Banabeke uNkulunkulu wethu onamandla onke, incede impilo yabo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ngokuba nguThixo uyazi intliziyo. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, siza kule ndawo bangcwele bathembe wena ibana bonke simakade sezulu. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, ncede mdala wezintsuku, unguThixo oncedayo, ncede msimakade, ncede egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ncede impilo yakhe uNkulunkulu onamandla. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Amandla kaMayingcwele yabusa kule mpilo egameni likaYesu waseNazaretha. Power of the Most High God ayinceda le mpilo egameni likaYesu waseNazaretha. Power of the Most High God, power, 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 power. Amandla kaJehova ayinceda impilo yakho egameni likaYesu waseNazaretha. Take charge, Holy Spirit, take control in the mighty name of Jesus. Amandla akho mdala wezintsuku ayayinceda impilo yakhe. Shandalabashithalabasaya. Power of the Most High God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Namandla enceda le mpilo egameni likaYesu waseNazaretha. Amandla kaMayingcwele abusa impilo yakhe egameni likaYesu. Power of the Most High God, power, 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 in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, in the mighty name of Jesus. Bengcwele thatha indawo phezu kwale mpilo egameni likaYesu waseNazaretha. Ncede Nkulunkulu, ncede simakade, uze kwenu ngokuthemba egameni likaYesu waseNazaretha. Ncede Nkulunkulu, intando yakho yenzeke phezu kwempilo yakhe in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amandla kaMayingcwele ayanceda ngempilo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Umlilo kaNkulunkulu. Uyavutha kule mpilo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Fire of the Holy Ghost, fire, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, fire, in Jesus' mighty name. Thank you, Holy Spirit. Manje sibethele mangcwele izandla egameni. Masibethele izandla uNkosi uJesu egameni likaYesu Kristu.